Garcés y Vasconés. Otorrinolaringólogos. Ronquido nocturno en niños. Causas. 1. Hipertrofia de adenoides. 2. Hipertrofia amigdalina. Suele asociarse a hipertrofia adenoidea. 3. Rinitis alérgica. Complicaciones. 1. Somnolencia diurna. 2. Hiperactividad, irritabilidad, problemas de conducta. 3. Fatiga, dificultad de concentración y aprendizaje. 4. Respiración bucal, voz gangosa. 5. Alteraciones craneofaciales. Especialistas en oídos, nariz y garganta. Teléfonos, 2435-790 o 0998-124-910. Otorrinoquito.com. Nosotros le podemos ayudar a mejorar.